Mi kier accentua cu e prioridad grandi di e ministerio aki ta bay ta e condicionnan y e construccion di casnan nobo. Ayera y mi ta kere pronto nos lo laga mustra algun imagen, nos a bishita algun bario aki na Aruba caminda nos por bay construi un cantidad di cas mas lihe. Si e plannan sigui manera nos ta hasiendo awor aki, promé ku fin di aña nos lo por anunsiá por lo ménos un di e proyektonan di bibienda. Djis laga mi resumí kiko mi ke men. Te awor aki, si un hende kier bai traha un kas, e ta bai Dip pidi un tereno, ora e haya e tereno, e ta bai DOW i bisa nan bo sa e ta buska un arkitekto ku ta pinta su mapa p'e, e ta bai DOW ku e mapa, DOW keurig goed, e tin ku bai banko, bai buska finansiamentu etsetera. E proseso ei pa hopi hende ta largo i kostoso. En bes di sigui hasi esei i mirando e entrada di mayoria di nos pueblo, nos tin ku kambi'é. Muchu bia bo ta tende hendenan ku a haya un pira, opsi menen tin e, un pira tereno, pero nan no ta haya e finansiamentu di banko. I ta dura nan muchu tempu pa nan haya kontesta. No ta bal la pena i ora nos duna hende tereno, anto nan no por traha kas. Pasobra ta muchu karo. Kme nos tin ku kambia e proseso. Unda nos ke bai ta ku en bes di traha kasnan unu aki unu aya, nos no ta bai yega na kita loke nos a kalkulá awor ki e nesesidat di alrededor 10,000 kas ku nos mester na Aruba. E kantidat di kas ku nos ta konstruí pa aña awor aki ainda ta muchu tiki. FCCA ta yega ku hopi esfuerso na doshen. FCCA so no lo por. Otro kompanianan privá tambe por yega na un kandidat doshen ei. Loke nos ta bai hasi, un proseso ku nos ta invitá tur FCCA i otro kompanianan ku ta traha kas. Gruponan ku tin tereno o ku tin e kapasidat pa invertí, manera fondonan di penshun, manera otro instansianan ku ta invertí den bibienda òf tin e kapasidat pa invertí den bibienda. Trese eseinan huntu, identifiká áreanan na Aruba ku nos lo por usa pa traha kantidat di kasnan, usa sistemanan di konstrukshon mas efisiente, mas lihé, material y procesonan mas barata y tur hunto, tur e e financiadornan, e tereno, e organisacionnan cu ta traha, e contratistanan, trece tur hunto pa den un periodo mas lihe nos traha mas cas, mas duradero, mas pagabel den areanan bon y bou condicionnan miho. Ora nos papia di barionan, nos no ta papia di barionan manera, por ehempel, Amalanta den Companashi cu reynan di cas. Nos ta papiando di barionan, nos ta papiando di barionan cu facilidadnan pa recreo, barionan cu facilidadnan di servicionan di gobierno, barionan cu servicionan medico, barionan cu scol, cu tin transporte, cu tin parkenan pa hunga, parkenan pa pa deporte. Ke men barionan integral, algo cu nos no a yega di haci na Aruba ainda. Hulanda tin hopi experiencia ariba esaki. Nos a wak barionan fabuloso cu nan a crea for di nada. No ta tin nada y nan a lanta barionan grandi cu miles di cas pa hende. Nos tin mester di haci mescos. Adapta na nos situacion, adapta na nos necesidad, adapta na e tipo di bibienda, pero nos tin cu hacié. Nos tin ku hasié, nos mester ta mas efisiente ku nos tereno, nos mester ta mas efisiente ku nos konstrukshon di kas, nos mester tin un forma ku nos ta integrá tur e elementonan di konstrukshon i di finansiamentu i di aspektonan legal mihó pa mas lihé nos produsí mas kas pa mas hende, mas pagabel i di un bon kalidat. Esei ta e esensia di loke nos a hasi i loke nos ta bai hasi den e añanan ku ta bini.